حافظين الكرام، ما أسرع صباحكم بحمد الله تعالى بطلان في مطار دبي الدولي، توقيت محلي لمدينة دبي الساعة 11:31 صباحا. درجة الحرارة الخارجية تعادل 23 درجة مئوية. من أجل سلامتكم وسلامة الآخرين نرجى بلازمة المقاعد مع ربط الأحزمة والالتزام بمقصود السفر حتى تصل الطائرة الموقع الوقوف وتطفى لوحة ربط الحزام. ورجاء أخذ أمتعتكم الشخصية الموجودة تحت المقاعد أو في الأماكن المخصصة لأمتع بكم مقاعدكم وأخذ حفاظنا فتح تجنب السقوط أي تغراب منها. قائد طائرة سيد حسن طلبة وأفراد الطاقم يأملون أن تكونوا قد قضيتم رحلة ممتعة على مدى طائرة الخطوط الجوية الكويتية، ويسعدنا رحلتكم معنا في رحلات قادمة. نود أن نشكركم واختاركم الخطوط الجوية الكويتية. طاب يومكم ورفقتكم السلامة. Morning ladies and gentlemen, we have just landed at Dubai International Airport, local time at Dubai, 32 minutes past 11 a.m. Outside temperature 23 degrees centigrade. For safety and safety of others, please remain seated in your class. Rather reduce seat back fasten until the aircraft has come to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been switched off. Please collect your personal belongings from any receipt or from the overhead bins. Extra care should be taken when opening the overhead bins as every item may fall out, causing injury. Captain Hassan Toleva and the entire crew would like to welcome you. We thank you for flying Kuwait Airways today. We hope that you have enjoyed your flight with us and we are looking forward to welcoming you